بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. ومتيمم لعذر. ومتيمم ni ataf pado متيمم. Yakni ويقضي وجوبا. Dan keno qada وجوبا akan sebagai qada yang wajib. Ha, متيمم لبرد so ni. Hok ni wajib qada ni. لبرد so. ومتيمم لفقد الماء. Ha, يندر gapo lagi? يندر فيه فقده duo. Hok ni yang tigo. Wajib keno qada. ومتيمم لعذر. Dan keno qada akan sebagai qada yang wajib. متيمم ore yang bertayamum. Nah, لعذر kerano ado uzur. Belah mano uzur tu? كفقد ماء seperti mano luput air. وجرح dan kerano luput, kerano sakit, kerano luko lah. Nah, lepah tu في سفر معصية, di dale safar maksiat. Belah mano safar maksiat? كآبق, seperti mano hambo lari daripado mulu. Ore panggil آبق. Supo jugo perempue yang lari daripado suami dio lah. Ha, kalu lah semato-mato lari tu berdoso lah. Ha, tu dio. Mako musafir dio tu, ore panggil musafir maksiat. Lepah tu, dio musafir. Bilo musafir tu, nah, takdok air. Lepah tu, bilo takdok air, dio tayamum. Lepah tu dio semaye Zohor, Asar, Maghrib, Isyo, Subuh lah, tak kiro. Sehari semale duk mai belah tu. Mako ore panggil, bilo temu air keno qada semula. Adopun luko, luko dale maksiat. Nah, luko. Tapi luko ni ore panggil dhaif ni. Tak apo, tak apolah masalah luko. Makno dio lari daripado mulu lah. Ha, kito wak bikin dio supo dio misal tu. Lepah tu dio lari daripado pengulu dio. Lepah tu, dale musafir dio tu, pado hasil luko. Mako dio tayamum lah. Denge sebab luko tak leh guno air tu. Mako bilo sapa buleh guno air, mako dio keno qada. Sebab apo tu ore panggil يقضي keno qada tu? لأن عدم القضاء رخصة. Kerano bahaso tiado keno qada semaye denge tayamum, denge uzur kito tu. Ha, kito musafir. Bilo musafir tu takdok air. Bilo takdok air, kito tayamum. Bilo tayamum, kito semaye. Neh, mako semaye tu, nah, ore panggil, kalu semaye tu ore panggil tak keno qada. Tak keno qada ni panggil rukhsah, ore panggil. لأن عدم القضاء, kerano bahaso tiado qada. Neh, tak keno qada ni. رخصة ialah rukhsah. Ha, lepah tu rukhsah makno kemudahan lah. فلا تناط بسفر المعصية. Mako tiado digantungkan akan dio akan rukhsah denge safir maksiat. Dio dale safir maksiat, dio tak ado rukhsah. Makno dio lari daripado pengulu tu. Lepah tu lari, putuh air. Lepah tu maksiat tu. Mako ore panggil kalu lah semaye, lepah tu dio tayamum, dio semaye. Tak keno qada. Ha, hok tu bergantung, rukhsah tu bergantung denge maksiat. Mako rukhsah dio tak bergantung denge maksiat. Belah mano? Walaupun dio keno semaye lah. Tak ado air, dio keno tayamum. Bilo tayamum, ha, semaye. Tapi semaye tu, Nah, kalu di buke safe maksiat tu, tempat tu tak ado air lah. Hok tu ore panggil dapat rukhsah, iaitu tak keno qada. Tapi sini dio dale safe maksiat. Sebab tu dio tak leh buleh, dio tak leh rukhsah. Makno dio tak qada tu tak leh. Sebab tu bilo tak qada tak leh, wajib qada. Ha, payah-payah ko ni. Deh. Ha, tu dio. Buke mudoh nok mudoh. Buke sene nok sene. Sebab tu kalu tak lawe, tak sene. Nah, ore panggil tak sene. Bilo kito tak lawe, tak buleh. Buke mudoh nok buleh. Lepah tu kalu kito beraso mudoh nok buleh, tak leh. Gitu. Tu dio. Wa dhabti, sebab tu ore panggil ore hemoh tinggi sajo baru buleh. Nah, ore hemoh rendoh-rendoh, yo lari mulo gi doh. Ore panggil ore hok hemoh kuak-kuak ni. Mano payoh, mano yo paling piah, yo lawe. Mano mai ko aku. Ha, tu. Kalu ore hemoh ringe-ringe, yo cari apo nah, hok ringe. Hemoh sikik-sikik, yo cari hok mudoh. Kalu temu payoh, yo lari. Wa dhabti lil qada'i wa adamihi. Dan bermo dobit lah oleh aku. Lil qada, kato keno qada, wajib qada. Wa li adamihi. Seludoh ni kito baco. Dan tiadonyo, tiado qada. Nah, dobit, aku dobit. Lil qada'i, bagi kato keno qada. Nung lah aku dobit dio ni. Yaqdi wujuban, anu. Masalah tu keno qada. Nah. Oi, kebak kecek yo, ore panggil ore hati lawe ni. Ore panggil yo tak kecek banyok. Yo tak kecek banyok. Ore hok kecek banyok ni hati tak lawe. Tok situ sudoh. Wa dhabti. Baco-baco kito. Serabut ni wa dhabti. Baco-baco. Wa dhabti lil qada'i, payoh kito nasboh kito, kito baso payoh. Ha, doh kito bimbe takut demo lemoh. Lepah tu kato takut-takut kito lemoh tek. Ha, sedak kato ko ore dio, dio tak lawe jugo. Ha, dio. Dio kato ko ore sedak deh. Ha, makno dio tak leh berhenti. Wa dhabti lil qada'i, dan bermo dobit lah oleh aku. Aku ni Syekh Zakaria, tok situ. Mo dobit lil qada, kato wajib qada. Ataupun keno qada. Wa li adamihi, dan tiadonyo, tiado keno qada. Jadi masalah gapo? Bilo kito luput kenakan air. Nah, lepah tu kito tayamum. Ha, makno kito uzur air lah, tayamum. Bilo tayamum tu, nah, semaye. Ha, keno qada. Ha, tu aku ado dobit doh. Wa yaqdi tu. Dan tiado keno qada. Makno tu, kito makno luput air misalnyo deh, luput air. Lepah kito tayamum semaye, tak keno qada. Tu dio. Bermo dobit lah oleh aku lil qada, kato wajib qada, keno qada. Wa li adamihi, dan tiadonyo, tiado qada. Dobit-dobit tu bima taqarrara, dengan barang yang telah tetap lah ia, ia ma. Mano yang telah tetap nu? Ha, kalu kito kiro, yaqdi wujuban nu so. Lepah tu ore panggil belake ni so. Ha, mano tu? La mutayammimu limaradin ni. Hok dulu tu yaqdi tu keno qada. Yaqdi kerano tu, kerano tu. Yaqdi limaradin ila akhir. Ha, tu ore panggil dobit hok kuak. Wak beto tu. Ha, utuh hok qada. Adapun tak qada la mutayammimun. La, yakni la yaqdi, alif belake ni. Tak keno qada limaradin yamna'ul ma'a mutlaqan. Hok ni tak keno qada. Nah, tok molek lah. Dan bermo dobit lah oleh aku bagi qada. Wa li adamihi, dan tiadonyo, tiado qada. Dan dobit tu bima taqarrara, dengan barang yang telah tetap lah ia, ia ma. Huwa, bermo ia dhabti lil qada dan dhabti li adamihi dah. Itulah ore panggil al-tahqiqu. Ialah qaulul muhaqqaqu. Ialah perkataan yang ditahqiqkan akan dia, yakni dengan dalil-dalil. Aku dobit belah ni, deh, ha, hok tu hok tahqiq. Adapun kalu dobit musannif, dobit lain pado aku atau dobit asal belah tu tu, ha, buke hok tahqiq tu. Ha, gitu. Nok royak ko tu lah. Tapi hok dio tu jaryun alal ghalib. Gitu. Wa dhabtul asli lahu. Dan bermudho bi asa. Asa ni keno kepado Minhajit Talibin lah. Dobit lahu baginyo, bagi qada. Ha, hok ni ti keno qada. Bit tayammumi, dengan bertayamum. Ha, kito tayamum. Nah, bilo tayamum kito semaye. Lepah tu semaye tu keno gapo tu? Nah, keno qada tu. Yo kato. Ha, tu pengasli. Kalu tak wak masalah bimbe ke. Ha, bimbe takut sajo. Wa dhabtul asli lahu bit tayammumi. Ngaji, nok kecek mudoh. Ngaji mudoh. Kalu demo wak wi deh, kalu demo wak wi, demo suruh wi, demo, oh, mudoh yo. Hok jadi payoh tu kito keno korek sendiri, keno uka sendiri. Adapun demo koyok wi gapo tok dak pe, ore panggil pise lah balah tu, hak itu. Ha, bimbe kito kecek banyok ni bimbe takut demo beraso kato payoh. Ha, koyok-koyok wi. Oh, pandainyo dio, dok. Ore lain koyok jugo kito. Jadi yo. Fa dhabtul asli lahu bit tayammumi. Mako bermudhari asa baginyo, bagi qada. Nah, qada sani tu bit tayammumi, dengan tayamum. Nah, pendek-pendek yo wah. Fil iqamati, pado ketiko bermukim. Bilo kito bermukim, neh. Ha, tu, tak ado air. Lepah tu kito tayamum lah, kito semaye. Bilo kito semaye tu, bilo temu air, wajib keno qada. Ha, tu masalah penuh. Wa li adamihi bit tayammumi fis safari. Wa li adamihi ataf pado lahu. Jadi yo. Kito baco kitab. Ado lagi tak habih. Kito baco kitab lalu. Dio tu kito baco, dio tu slow-slow yo. Derah laju. Kito lalu. Ha, padahal mano kito lalu tu masalah yo tak ado dalil balah mano dak itu. Ado lagi hok demo tak ado, so slow. Selalu, so slow, slow. Ha, tak apolah. Wa li adamihi, dan tiadonyo ataf pado lahu. Wa dhabtul asli, dan bermudhari asa. Li adamihi, bagi kato tiado keno, tiadonyo, tiado qada ni. Nah, kalu tak keno qada balah ni, yo dah. Tak keno qada tu, bit tayammumi, dengan tayamum. Semaye dengan tayamum. Neh, tayamum sani fis safari, pado ketiko bersafar. Dah kito bersafar. Lepah tu tak ado air. Kito tayamum, semaye. Tak keno qada yo tu. Ha, padahal kalu safar tepak pado ado air, yo keno qada jugo. Kalu tayamum deh. Ore panggil kalu tepak, kalu kito tayamum pado mukim. Hok tadi kato keno qada deh. Kalu tak ado air sungguh. Ore panggil tak keno qada jugo, gitu. Yo masalah lupo air, tak ado lupo air. Nah, supo hok royak dulu lah, hok dio masalah royak dulu tu lah. Hok ni dobit asa tu, yo wak dobit balah tu tu. Jaryun alal ghalibi. Kerano berlaku di atah ghalib. Bilo berlaku di atah ghalib, ai fala mafhumalah. Mako tiado jenih mafhum baginyo, bagi dobit asa. Ha, jadi hok kemah sekali tu, hok perkataan muhaqqaq tu, iaitu dhabti, dobit, nah, dobit aku. Nah, aku kato dobit aku tu. Ha, hok qada balah ni, hok tak keno qada balah ni. Nah, adapun hok masalah asa tu, hok tu yo berlaku di atah ghalib. Kerano gapo? Ghalib, ha, kito bermukim ado air lah. Bilo ado air, tibo-tibo tak ado air. Bilo tak ado air, kito tayamum. Lepah tu kito semaye, hok tu keno qada. Kerano kito bermukim ni, tepak kito mukim tu ghalib ado air. Kalu kito musafir, musim pegi tu deh, mako ghalib tak ado air. Bilo tak ado air, lepah kito qada, ha, kito tayamum. Semaye pado tepak ghalib tak ado air, hok tu tak keno qada. Kalu ghalib ado air, kito cari tak temu, tu keno qada jugo. Tapi ghalib-ghalib dale safar ke, payoh lah air, tak ado lah air, gitu. Hok tu panggil jaryun alal ghalibi. Gapo ni? Ha, ghalib-ghalib tu. Baye pado ghalib tu. Min ghalabatil ma'i fil iqamati. Daripado ghalib air, ghalib ado air. Fil iqamati, pado ketiko bermukim. Wa adamiha, ado. Wa adamiha, adami apo? Adamiha, adami ghalabati ma'i, tak ghalib ado air. Makno ghalib tak ado air lah. Fis safari, pado ketiko duk musafir. Kalu ghalib tak ado air, kito musafir ghalib tak ado air lah. Bilo tak ado air, kito tayamum semaye, tak keno i'adah, tak keno qada semula. La mutayammimun fi ghairi safaril ma'siyati. Yo caro dio, yo pising dio deh. Ore panggil kitab Tuan Syekh Zakaria ni yo pising ni. Yo pising ni. Yo mai ibarat, ha, tu dio. Yo mai denga kaedoh, ha, tu. Yo gi lah tu. Ha, kalu budok-budok pising yo tak lawe. Yo kade-kade lah ni, ore wak jugo mudoh, ko mudoh. Jame gitu, yo gi denga kaedoh. Payoh sikit yo gi denga kaedoh, denga ibarat, denga gapo. Nah, lagi pulo kitab pising ni, kitab ikhtisar ni. Kitab pising pendek ni. Oh, kerak cik. Aja ore belake ni tak kena. Dah. Ha, tu pising tu. Yo pising kade-kade, oh, pising royak lebar gitu pun ado. Ha, tapi pising torik-torik bano Syekh Zakaria Al-Ansari, yo pising ni. Nah. La mutayammimun, yakni la tu ni, ore panggil sebelah apo ni? La yaqdi, atau ado mutayammimun. La, yakni la yaqdi mutayammimun, ha ni dobek bagi hok tak keno qada. La mutayammimun, tiado keno qada lah oleh mutayammim. Fi ghairi safaril ma'siyati, pada lain daripada safar maksiat. Ha, ya ni. Pada lain daripada safar maksiat. Gapo hai? Lain pada safar maksiat, ya duo situ tu. Lain daripada safar, bermakna mukim. Lain daripada safar maksiat, makna safar tu buke maksiat, buke maksiat. Ya duo. Lain daripada safar mukim. Lain daripada safar maksiat. Makna tu safar hok buke maksiat. Mak safar hok harus. Duo pulo situ tu. Ha, yo sebut balah tu. Lepah tu tubek balah tu. Ha, tubek balah tu pun dah. Jadi ya. La mutayammimun, tiada wajib lah qada lah oleh mutayammim. Fi ghairi safaril maksiati, pada lain daripada safar maksiat, lain pada safar mano, ha, tak ado dalam safar mano bermukim. Lepah tu lain pada safar maksiat, bermakna safar tu safar harus. Ha, tak keno qada deh. Ha, sebab apo tu? Limaradin, kerana ada sakit. Oh, gaib dia. Ha, dio ke ubat. Limaradin, kerana sakit. Sakit mano? Yamna'ul ma'a mutlaqan. Yang menegoh lah iyo, iyo sakit tu, aka air. Aka air, yakni isti'malal ma'i. Menegoh lah iyo sakit tu aka air. Yakni akan isti'mal air, nok guno tak leh. Nah, tu. Mutlaqan. Yamna'ul ma'a mutlaqan. Gapo mutlaqan? Yakni fi jami'i a'dha'i taharah. Pada sekalian anggota taharah. Tak leh guna habih. Nah, anggota taharah semua tu tak leh guna belako. Nok guna air tak leh belako. Nah, nampak dak? Bo tibo, hok ni kito dah buke dale musafir, kito sakit ke. Sakit duduk rumoh ke, sakit dale musafir, tak kiro lah. Nah, bo tibo kito sakit. Lepah tu sakit itu, makna tu tak leh guna air. Lepah tu, ha, sakit tak leh guna air tu pada sekalian anggota taharah. Tak leh guna belako. Maka di situ kita tayamum, hile daripada sakit itu tak kena qada. Nah, au fi udwin. Hok tadi pada sekalian. Hok ni ataf pada mutlaqan. Limaradin, menegoh lah iyo kerana sakit. Yamna'ul ma'a, yang menegoh lah iyo sakit akan air, yakni isti'mal air. Lepah tu, menegoh lah iyo akan air, yakni isti'mal air tu, fi udwin, pada satu anggota lah. Ha, tanbih hok ni buke sekalian, hok tadi fi jami' a'dha, hok ni pada satu anggota. Nah, ore panggil setengoh-setengoh anggota. Fi udwin, pada setengoh, pada separuh anggota, buke sekalian lah. Ha, tu dio. Lepah tu di anggota sakni tu, nah, lam yaqsur damu jurhihi. Yang tiado banyoklah oleh daroh lukonyo, luko bagi Edwin tu. Tu dio. Satu yo kaik lagi. Au ke sini tu. Dio keno dah. Sini buke semuo. Tapi abang bi satu anggoto. Tapi satu anggoto tu, hok dio sakik menegoh keno ke air tu, tiado banyoklah oleh daroh lukonyo, luko bagi Edwin. Napok dok? Satu, kalu daroh banyok, tu tok leh, ya. Nah, daroh banyok, kalu daroh sikik tu tak apo. Wala satira bihi, dan yo wak wawu hal pun ado. Ado setengoh wa ni atas pado lam yaksur. Pado anggoto, anggoto mano? Wala satira, dan tiado satir. Dan tiado jenis satir, makno pembalut satir, makno penudung. Bihi, dinyo, di Edwin pun buleh, ataupun pado jurhihi, pado lukonyo, luko bagi, dan tiado jenis satir. Bihi, dinyo, di bagi di jurhihi dio. Ataupun di Edwin dio. Ado demo dobek jurhi pado, ado demo dobek pado Edwin pado. Di anggoto dio sakik tak leh guno air tu, tak ado ado pembalut. Tak ado ado balut-balut tu dok. Tak ado ado belak ke, tak ado ado balut ke. Tak ado ado penepek ke. Wala satira bihi, dan tiado jenis satir dinyo, di gapo, di jurhihi ataupun Edwin sini. Gapo satiro? Baye apo doh? Min lusuqin, daripado belak. Ha, belak. Reti belak deh. Wa nahwihi, dan seupamonyo, seupamo belak. Iaitulah balut ataupun penepek, yo tepek ke. Tak ado situ doh, tak ado. Ha, doh. Au bihi, berapo doh? Au bihi, berapo doh situ? Ha, ni masalah ni, masalah yang keduo. Tak keno kodo ke ni? Satu, pado semuo anggoto taharoh. Yang keduo, pado separuh daripado anggoto, pado setengoh anggoto, pado satu anggoto. Buke semuo anggoto. Tapi tiado banyoklah oleh daroh lukonyo, dan tiado ado penutup dinyo di luko ataupun anggoto luko sini tu. Gapo? Ha, yo duo situ. Di setengoh anggoto, daroh tak banyok, lepah tu tak ado daroh, makno tu tak ado daroh ataupun daroh sikik. Yang keduo, tak ado ado penepek, penapung, penutup, pembelak tu tak ado. Duo masalah. Au bihi satirun min zalika. Au ni atas pado, sini kato la satiro deh. Adapun au bihi dinyo. Ha, dinyo di gapo? Ha, di Edwin. Ataupun di jurhihi deh. Dinyo, ha, di anggoto sini tu. Jadi yo. Ataupun di lukonyo, luko bagi anggoto tu, ado satirun, ado penutup. Ha, penutup. Penutup mano? Apo namo penutup tu? Min zalika, daripado demikian itu, demikian itu lasuq ataupun nahwuhu ni. Lasuq dan seupamo lasuq tu. Nah, ado penutup dio ado. Ha, makno tu pembalut, pembelak, penepek dio ado. Tapi wa wudi'a ala tuhrin. Ha, dan diletok akan dio, akan satir tu di atah tuhur. Di atah tuhur makno tu, kito nok tok belak, kito ambik air semaye siak doh. Ambik air semaye siak, lepah tu letokkan akan pembalut di atah anggoto tu. Ha, anggoto sakik sini. Wa wudi'a ala tuhrin. Lagi pulok fi ghairi udwi tayammumin. Sini letok pado anggoto, pado di atah tuhur. Letok sini tu pado lain daripado anggoto tayamum. Anggoto tayamum ni muko dan tange tu. Kalulah kito letok di atah anggoto kito sakik tange ke, balut belak dio di atah tange dio. Ha, tu dio. Adapun penepek di muko ni, nok cabut tok leh lah sakik. Ha, wak kalu duk di anggoto tayamum, hok ni keno i'adah. Ha, walaupun kito letokkan akan satir sini di atah tuhur sekalipun. Tapi cukup syarat semuo tadi. Berapo syarat lagi? Tigo deh. Tigo masalah tadi. Li maradin yamna'ul ma' mutlaqan. Ha, apo mutlaqan? Fi jami'il a'dha'it taharah. Duo, fi udwin lam yaksurud damu jurhihi wala satira. Yang tigo masalah di anggoto, satu anggoto tak banyak lah oleh daroh. Tapi ado satir, tapi dio letok di atah tuhu. Pah letok saat ni pado al-ain, pado anggoto tayamum. Ado duo masalah. Sekelia ataupun setengoh. Dio panggil sekelia anggoto apo itu. Tapi ado kain, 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 kain. Ha, dah. Yo keno kiro lah. Neh, tak kiro ni tak jadi. Jadi yo. Fala yaqdi, mako tiado keno qada lah iyo mutayammim tadi. Nah, bilo hile daripado sakit tadi tak keno qada. Sebab apo? Li umumil maradi wal jurhi. Kerano umum sakit dan luko. Apo namo? Kerano umum sakit dan luko. Wal jurhi ni atah pado marad. Kerano umum sakit dan luko. Nah, umum di sini kerano apo ni? Yo gini. Nok wak lah no. Yo ado duo dobit sini ni. Umumil marad, yo wak gini so. Li'annal marada umumun. Nah, ni dobit ni. Kerano bahaso sakit ni umum. Apo umum? Yakni yaghlibu wuqu'uhu 'alan nas. Ghalib berlakunyo marad tu atah manusio. So, adapun yo dobit satu lagi, li ghalabati wuqu'ihi 'alan nas. Kerano kebanyoke, kerano ghalib berlakunyo sakit luko tu di atah manusio. Buke kato sakit luko habih doh. Makno tu sakit-sakit ni bendo hok manusio nok lari tok leh. Nah, dah, kebanyoke manusio nok lari tok leh. Nah, nok baro umum sakit. Umum mano? Umum sakit dan luko mano tu? Tiap-tiap ore tu yo keno ado bendo lah tu. Nah, tiap-tiap ore dah. Umum yo keno belako, tak ado demo kito dio dok sakit, demo lain dak ado. Li umumil marad wal jurhi, kerano umum. Nah, sakit dan luko. Makno tu pado lapise ni yo buleh berlaku belako. Sebab tu yo dobit li ghalabati wuqu'ihi 'alan nas. Kerano ghalib jatuhnyo, berlakunyo sakit luko tu di atah manusio. Adapun dio wak satu lagi, li annal marad umumun. Yakni yaghlibu wuqu'uhu 'alan nas. Ha, ma'al afwi an qalilid dami. Serto maah daripado sedikit daroh, yo sedikit daroh yo maah. Kalu banyok daroh tak maah jugo. Ha, gitu. Lepah tu wak, lepah tu keno qada lah. Ha, semulo keno i'adah semulo, keno qada semulo. Wa qiyasan, wa qiyasan, mano pulo? Wa qiyasan, oh ya. Dan kerano qiyas atah pado li umumi. Fala yaqdi, mako tiado keno qada lah iyo mutayammim akan semaye bilo dio buleh, yo hile daripado sakit, tak keno qada doh. Jadi yo. Wa qiyasan atah pado li umumi. Fala yaqdi, kenapo? Qiyasan ala mashil khuffi fil akhirati. Kerano diqiyas di atah sapu khuf. Fil akhirati, pado hok akhir ni. Pado hok akhir tu, pado hok akhir tu, iaitu pado masalah ni, wa bihi satirun. Ha, lepah tu wa wudi'a ala tuhrin. Ha, tu. Wa wudi'a ala tuhrin. Pado hok akhir, iaitulah bihi satirun min zalika wa wudi'a ala tuhrin. Masalah belah mano pulo? Ha, keno wi reti masalah sapu khuf dah. Sapu khuf. Ha, wak gi. Ha, tu dio. ให้ตายไปข้างหนึ่ง Ha, tu dio. Wi tetu kato, ha. Dio. Tak ado ore dah weh. Tak apo, kito putih. Mashul khuffi fil akhirati. Jadi masalah sapu khuf ni, belah mano sapu khuf? Sapu khuf ni. Ha. Sapu khuf ni belah mano sapu khuf? Kito ambik semaye. Keno wak masalah sapu khuf dah. Kito ambik semaye, neh. Ha, ambik semaye, masalah babul mashil khuffi terupo dah. Kito ambik semaye. Sudoh ambik semaye paka khuf. Neh, lepah tu jatuh air semaye. Bilo jatuh air semaye dah, kito gi ambik semaye lah. Ambik semaye, basuh muko, basuh lenga, sapu palo, sapu kaki, sapu. Nampak tak? Ha, dah. Ko. Ha, sini yo wak lah ni. Serto diletok di atah tuhur. Ha, letok atah tuhu. Kerano panggil khuff ko, yo letok di atah tuhu. Bagaimano? Letok atah tuhu. Yo ambik air semaye. Sudoh ambik air semaye, paka khuff sah. Paka khuff di atah sempurno tuhu. Yo semaye. Ha, lepah tu semaye tu keno i'adah dok? Dak. Misalnyo jatuh air semaye. Nah, ambik air semaye, paka khuff, jatuh air semaye. Ambik air semaye. Buat sapa kaki tu, sapu khuff. Lepah tu, bilo lah kito cabut khuff tu, keno qada dok? Tok keno qada doh. Semaye tu kerano ore panggil dio letok kenakan khuff tu di atah sempurno tuhu. Ha, kito ambik air semaye siap. Sapu, basuh muko, basuh tange, sapu kepalo, basuh kaki. Lepah tu siap. Ha, kito paka khuff. Lepah tu semaye denge khuff tu keno qada dok? Dak. Kerano apo? Kerano kito tok khuff tu di atah sempurno tuhu. Supo jugo kito tok kenakan belak balut sakni tu di atah sempurno tuhu. Ambik air semaye siap, lepah tok balut belak, tok keno qada. Bal aula, bal ula aula. Yakni bal, yakni bal gapo? Bal huwa, yakni at-tayammumu. Bahke bertayamum tu aula, terlebih aula. Aula ai min mashil khuffi. Terlebih aula daripado sapu khuff lagi. Nah, aula sakni ai fi adami qada'i. Fi adami qada'i. Pado pihok tok keno qada. Sebab aula lid-darurati huna, kerano terkepit di sini, yakni fi babit tayammumi ni. Ha, pado bab tayamum ni. Ha, tu. Adopun pado nu, pado sapu khuff nu, yo nok sapu pun tak apo. Ha, apo yo nok cabut pun tak ado apo. Kito tak ado darurah gapo. Ni yo nok cabut pun tak ado apo, yo nok paka pun tak ado apo. Hok ni nok cabut tok leh. Ha, kerano cabut sakit, terkepit keno paka satir. Gitu. Wal qaidu al-akhiru ma'at taqyidi bi adami kasratid dami.